APHLC asong atum pen Mon Rongpi arong arat aphan chek adolong kekim pipon. APHLC aparty pen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen mass joining amei kapaman pon. Hojai along Karbi Hemtun kekim nonpu arni anta patang ponpedet. Phaikuni niphai 20 arni Deihori Mon Rongpi arong arat aphan APHLC asong atum pen chek adolong kerap kipi pon pen kekimpi patang piponsi ingpu pon. Lasonsi Duar Bagori constituency along kedo Deihori Mon Rongpi arong arat atum lapu hapu parai kachelengji aphan angbong chitimchit along Deihori alangroi kekrong put pen ajok monit atum ajo phelo kachehelat lapen kacharli osomar atum school pen kedam kevang ahut akesung donanglo. Laso ajok APHLC atum pen chek adolong kimrang piponsi patang pilo lapen haladak kedo arong asar arideng pensi labangso adolong ingpu ponlo. Duar Bagori APHLC spokesperson Bristom Terang pen sitame jongdak pen EM Richard Tokbi aphan mate Team Karbi Anglong atum aphan development amen ke-en ke ington melo pusi APHLC Duar Bagori spokesperson pen ningje pon. Athe ke Deihori pen Deithor an kachelengji aphan EM Richard Tokbi ningkan phao par eta nonpu arni anta tovar mesen nangpi thekthe. Ningkreng ahut aduk jangplung barla lote inghan langbung ajosi chehelat pon nang lapen nonpu mesen atovar puke cheleng pon longle pinlang pusi ningje pon. Labangso chek adolong kangpu pon along alohi aman pen kachetongdun atum lake Robinson Teron GS APHLC Central Committee, Bristom Terang APHLC Duar Bagori spokesperson lapen Rodason Rongpi atum. Kejutsi Miriam Teronpi pen kachoro alamthe than ponsi mesen pen sai pachun pon. Dolamara pen Sim Taro nangkelo abirta, Malong News. Thevang a-PS along, APHLC ladak nelitum a-PS. Alanglitum rat aphan mathasi, ladak arat atum kesung mathasi, alangtum chinisi, osomar atum pen nelitum arong asar sitame than-iklo. Bang 30 ba bang 40 ba osomar do pusi pu. Alangtum kedam kevang sitame kasiksak. Lapen ke nimarli atum sitame kedam kevang kasiksak, keso ke-un-e punon kedam kevang kasiksak, alangtum mathasi. Laso achatai chek pen kekim pon, kaselam pon, kerang pon adolong sitame alangtum selamlo. Alata konat meni pen finance kevan lapu kali. Alangtum rong along kopine, cho-epo, cho-arlanpo, laheihui kachojor pen. Komane ke chek chojorpo, komane ke sangti chohumpo, komane ke sand gravel ihum humni, alangli longle pen pahutsi kachojor pen laso tangka. Komane 100, 2, komane ningme ke pen ke 500, 1000 sitame pidet ta do tahai lo meni ba dolo. Lapu pen ajoksi pini labangso angdeng an nangle longlo, lake alangtum aphan choro nangji. Lapen kedamtang sitame non pen, rui ni aphrang sitame athak lapu athak ta nanglitum damte thekdam longji. Hadak sitame alanglitum, isi abang kim tang-elo. Lapen halapu kachedam kachevang arat atum ta joikelo. Lapen non ladak neli karjulong pamo neli rong asar atum pen kachingki lapen alangtum amekar atum pen kachingki pen kachini ateng pulote ladak don 30 sosip do. Si alanglitum kadokave lapu asan chom kedo atum aphanta mathasi alanglitum chingvai chingsaisi rong asar atum pen dak ariso pu kangtung lapu henlo. Je development amen pen development amansi amatsi nelitum theklongle pinlang. Kedamtang sitame neliphan, Tarapung arat atum neliphan birta nangpisi do-an sitame ningje ningme ningdo pen nangcheram thasar puta nangchiningri do. Ta neli jakong de masi neli rabun thekdetlo. Alangtum tovar kacheselam. Konat ta development lo ma lake. School sitame nelitum, Bey arong a-school nelitum thekdam longlo. A-school aphan ke mamsi hupthip. Mam hupthip pen ajok hadak lo thanbang ta avedetlo, lo thanbang pida ata avedetlo lapen ke kecharli osomar sitame ningkan 78 amu atum sitame longle an ketunsi chihung ronglo pusi neliphan hadak nangthanlo hadak amekar atum. Lake ningduk alamlo, development amen pen development konatsi kethekdam longlo Karbi Anglong arat atum. Pini ason laso achatai dolong ke rat chirungresi APHLC pu alam non ko kevangve. De, netum latum klemdetlo pu la netum chipindak damde. De, dak ke rajniti kepathu akam ase ave. Lake kopi pusi nelitum Richard Tokbi, MAC sir aphan, EM sir aphan, netum bak untanglo lapen pahai untanglo dak arat atum pulote, alangliphan ning kachethe pensi kepahailo. Lapuson thak achatai dolong ke isi ke alangli 100 si pinangji apotlo. Sitame pini lapuson kapanangkok angdeng nanglerok amatsi lapuson ta deng nangkoklo. Dak arat atum, dak arong asar atum, dak ariso ejang atum. Lalo alam abangke. Lasi development amen pen rat aphan kachingthui ke ington melo pusi neli puji. Ladak hala Deithor Saturday market pen, weekly market pen non ladak la, Daihori rong, Piso rong lapen Sinar arong an tokloklo. Tovar avepin ilitum theklonglo ke di. Komane ani marli mane, itum asong jir song si oso chepathe pen non ma emergency pon nangji puta, api aso tong tovar kithilot pune pini, acham tong kedamjui pune pini. Lapuson angdeng atovar ta non do. Sitame Richard Tokbi nangklempi pen ning kachethe pen alangliphan pahai-elo, phurun hini pahai-elo. Ta konatlo pini an ke tovar kedo ke? Komantu si klemlang nangli? Komantu si Doctor Tuliram Ronghang pu doctorate a-degree alangli kachodengdun, laso aman alangli kacherakhilang, aman alangli kachepadolang, kacherailang? Komantulo nangli keklempo? Konatlo education kachingthur ke? Itum Karbi Anglong ke kedamtang education halaso literacy rate tangta ha bersi si do, kopusi konatsi a-peace and development lo? Where is peace and development? Konatlo kachingthur ketheklong, konatlo ning kangsampo? Labangso amonit jongsi keso ke-un-e pensi kachelang dam adim dam, dampo hadak doctor ave te laso amonit ning samji ma? Hadak ning alangli hem, ahemtun along ning kangsam doji ma? Ave. Lasi neli puji abangke nanglitum a-government la rat aphan parivartan, kachingthur amen pen labangso kachingthur abang ington melo. Neli puji abangke. Lasi dak arat aphan kachoro pejur pensi neli lamthe lapu-an si ingtonkok. Telong aphuthak nangli APHLC atum aphan kosonlo pu nangli pen kopisi puji labangso dolong aphuthak? Neli laso dolong aphuthak kepudamji abangke lalong mane, akero piparpiklo, dak non APHLC ke non hetsi netum along ke kechesenglang sitame netum lapu parai asor aphan chelanglo pote isi ke chingjinso meme, ningkreng kuta girja kedam kevang ba keso ke-un-e hosta do ta dolong kave pen ajok asiksak thepik do. Ajo osomar atum girja kedam kevang nolom ke, inglong punon thoi punon sitame monit atum ke kachepang-e apor apotsi hedi lahai kachepang-e pen ta jo la dolong kave pen ajok, girja kedun selet kevang selet lason do, lasi non jo netum dak, thevang, PCC lo, PS, penelo President Secretary kadokave members atum pen chelang chingrumsi laso dolong abang kim nang pu kachingvai kacherai pen, tumi apor pen laso dolong kim pangchengsi pini ke kadokave CC keja atum anta pangrumsi netum laso dolong ke kangpupon. Tangte election ahut ke kosonlo nanglitum lapu nasi cherapdun ket pu ma? Election ahut ke nelitum ke kedamtang an abang ke nelitum ke neke Congress nasi aphrang kepibom sitame non kevangjilang abang ke, BJP aphan abang ke labang ke totally si ning dokdedetlo pulo. Sitame non kevangjilang abang ke APHLC atum keklem kemesen ketheklong ajoine si nelitum non kevangjilang abang ke APHLC abang ke hai pahai vekpo pusi netum, ladak, thevang, PS, women atum pen tame mane chipathik chiparai ponlo. Te nangli men chethai de. Neli men ke Mirian Teronpi. Sixth Schedule kapangtang ponji apharman Harlongsora along APHLC asong pen cheroktok amei lapen pharo pharo sose BJP, Congress, CPIML asong asokboi kangrai. Lakha nerkep Hamren constituency kaparlo Harlongsora kapathu aklam along APHLC asong ahin pen Sixth Schedule kapangtang ponji apharman cheroktok amei kapadopon. Bangso along suri suri APHLC asong aphan kachinghon arat atum chetodun rinti. Bangso amei along BJP pen bang throknerkep ra pho, Congress I lapen CPIML abangphu abangphi atum amethang asong along che-osi bang throksirkep ra throksi atum APHLC asong along chepa-okdun rinti. Bangso amei along Hamren constituency Telehor polling station along BJP klembang Humson Dera alangli ke kedamtang arni ke BJP West Karbi Anglong district along social media co-convenor arpusi klemdunlo. Tame pini arni BJP pen che-osi APHLC along chepa-okdunlo. Mei along Humson Dera pen kaningje pon ke BJP klemdun bom ahut BJP atum keklem Hindu amonit kali pulo tangte meeting along tame dunlongle lapen BJP atum akemang ke tribal atum aphan kaheno thektik. Lasi alangli aning dokdesi APHLC aparty lake kheiso keraikom aparty pu matha ponsi pini APHLC asong along chepa-okdunlo pusi pachini pon. Bangso along Moniram Teron pen kachari pon amei along aluhi aman pen APHLC ameiphu J.I. Kathar, APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Bikram Hanse, APHLC Organizing Secretary Kursing Timung lapen ke-ongdung APHLC aklembangpo bangphi atum chetongdunsi mesen pen bangso amei pachun pon. Phelangpi pen Bidya Sing Teron nangkelo abirta, Malong News. Harlongsora dak Hamren homosti, Hamren constituency arlo lo. Itum dak jasemet PS throksi atum dak chingrumsi pini dak kangdang amei lapen cheroktok amei abang padoponlo. Lasi dak pini isi ning karong alam abang lahelo. Chu kedamtang MAC akilik ahut APHLC asong ke pini pharo throk sose chot aphai pensi itum un-e chotlo election abangke. Lasi pu langdamlo pulotangte ko pini pharo thom abat chot le, a-vote le itum abangphu bangphi le pangrum theklo pulotangte Hamren along ke kehai tang asonsi bikok ason. Lasi pini abangke dak don pharo sose chot armu atum ke pini chepa-okdunlo. Lasonsi chu kedamtang dak batai nelitum dak kangdang amei biponlo. Laso ta pharo pharo sose arat abangke dak ke nangchepa-okdun tanglo. Lasi non ateng langdamlo pulotangte jasemet ke itum along abang ke kehaitang asonsi bikoklo. Komane atum pu tahai he lake pine mathematical calculation kali, 1 plus 1 equal to 2 kali pu ta tahai mene he. Sitame alam abang lalo, nelitum kachetheklong atomon keja abang lalo, APHLC asong aphan aning kangsamse pen katjui barjui pu abang theklongle. Sitame ke kamsi theklonglo. Lasi non ateng langdamlo pulo tangte Hamren homosti arlo abang ke nelitum kehai, haidetlo pu abang ke ning theklongsi dolo. Sitame nelitum la-an pen ke ingtontelang, itum abang ke kehai chot aphan le itum kemang kali. Itum kemang lahelo Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an ko-an ma kedo. Labang ke dak itum Karbi Anglong kopi aphansi kekim ma, kosonsi kekim ma, komat apharmansi kekim ma la chini pame nang. Laphansi itum thanbom. Lasi lake mo election nanglepo dokdok ahutsi chon phroji pu alam kalilo lake. Nelitum ke lake election donon avenon lake ningkan akangthim arnivang sitame nelitum apor che-en pen sika isi hini cherek chot sitame nelitum ke la kangdang amei lapen cherok tok amei ke nelitum ke lake klembom dambompo. Rat det chinine tik abang ke. Lasi non apor pini dak amei along tame chethanponlo he. Hemprek kehang asong do-o. Sitame non rat atum karju nangji abang ke hala Hemprek kehang komat apharmanlo, labang charjupik nanglang. Komat apharmanlo. Ilitum non hangbomlo, pini pana, itum sorkar pen lamdon chetoklo. Komat apharmansi kachetoklo. Di, department abang vanpo, halaso department along avoreng avarsai asakuri abang ke komatne kechelonglo. Kopilo ale kente. Halaso department along kopine koti koti contract komatne komol chethan pidet kopilo ale kente lake. Lasi, ilitum ale vanlo, ilitum jakong chovanlo, sitame komat apharmanlo labang charjupik nang ilitum. Lasi pini ta pulo, Hemprek kehanglo tema, sitame Hemprek kehang ke bang BJP non Congress non lapen kaprek kaprek asong atum sitame lake Karbi Karbak aso tribal aso aphan chotsi nelitum ke Hemprek kehang pupupi kente. Sitame APHLC asong ke pini ta pudaklo, nelitum kehang Hemprek abang ke lake Karbi Karbak aso tribal aso aphan anchotlo lake. Kaprek aphan kalilo, la klardaklo. Lasi Hemprek kehang puta APHLC asong kehang pen kaprek kaprek, rat chari asong kehang ke kacheprek thedung dolang. Rat atum labang pangthek pame nang, laso alam pangphardun pame nang. Lapen pini jasemet det longri khei kevir pu alam, koson ma la klardak pen chingkilonglo. Kevir pu ke amonit atum abang avedetlo pu abang kali. E bang ke dolo tema amonit ke dolo, sita hala bang hong pen kevang atum ongthu ongde ili ke daksi chingbuidundut pu kente, avedet pu kente. E la ingphun klang un chunchot pu kente. Hala bangsi kevir pu mati. E bang do sita lasi pini lahai alam tame klardak pen chingkilonglo. Lasi dak Hamren homosti det pu kali, kaprek kaprek adim sitame nelitum kachepahaiponji aphan abang ke lake kangdang amei ke lake ingtontelo. Si pini arni abang ke isi, BJP asong atum sitame non ketheklong abang pilo, kilik apor nanglele pin sitame latum ta joining program, kangdang amei si deng nangronglo atum ta. Pulo pulo tangte isi pen langdamlo pulo tangte, ai la APHLC asong atum aphan lapu itum chechak on phlong te cheplanglelo pu abang ke kaphere kathere ke dolo pusi neli chechardam. Arlo labangso awareness amei kipi nangkok. Pini dak Harlongsora along nelitum awareness program lake Sixth Schedule lapen kaprek kaprek a-law alam lapen monit atum kapamanghu akam klem-o la BJP lapen Congress mane ne atum. Lasi la kapamanghu longledet BJP Congress pu chot kali, hala Bongo Sena RSS atum anta kapamanghu akam klem-o monit atum aphan. Lasi la awareness kapachini lapji aphansi nelitum dak keklem. Sixth Schedule pen aron kaprek anta lo, lapen ke nelitum dak, mass joining program pini dolo, kadokave bang abang lapu kali don 77 dak pini nangjoin dunlo. BJP, 85 lapen Congress lapen ke, CPIML ta do, itum lo pini nangjoin dun. Lahelo lapen nelitum kaningje kangtung pini lasi ningjelo, aphrang 1969 aningkan ta autonomous state longlo, halaso ahut pevarphit. Lake Christian atumsi kevan pu papathelok amat. Abinong ke lake, Bongo Sena RSS atumsi klemlo, Ohomia atumsi, Assamese atumsi halabangso ahut keklemlo. Assam along kapedodunverji aphansi halabangso ahut klemlo. Amat Karbi atum chininedet amat chekroidundet, manghudundet. Lasi non batai ta ako la CM amat ta ako chengtanglelo. Nelitum aphan lake neliphan Christian pu nangkepu kangtung. Amatsi, Christian along damlote Bible cheponpo, lapen akaprek atum along damlote, Sixth Schedule kitap cheponpo pusi alangli pu. Abinong ke alangli kaningje kangtung ke lake J.I. Kathar ke Christian apot la longdun nangne, chekroidun nangne pusi alangli kaningje kangtung. Lake nelitum chinilor alamlo lake. Laso alam ningje ra monit atum aphan pilu lote seta non kacheplangleji ke ale kedoji ke hala Bihari, Bongali lapen Nepali. Nepali mane netum si ale doji lake. Non itum lason itum kamanghudun pen ajok Bokajan ta itum adet pu chipu un-eremlo, chipu un-edetlo, lapen ke Kheroni ta chipu un-edetlo, lapen Howraghat, Howraghat ta itum nonke emethang adet pu chipu un-edetlo. Itum Karbi adet nonke virdetlo, nonke Ajit Kumar Dey, lapen ke Pawan Kumar Rai, lapen anut kaprek kaprek bang akhei atum si nonke cherai varetlo. Lapen, jok, nangli pen pisi than ponji. Alangli do ingtungte pu abang, abinong ke, pape do ingtungte, lasi do un-e pu aningjever titi. Aron along ke lake do unveklo pusi hadak ketok. Athema Constitution angdengpi 243 M along, lapen ZA along, hadak pulo, council election ke panchayat pen ke, State Election Commission pen ke conduct un-e pu hala clearly tokdak do. Anke non itum laso alam pensi netum High Court along case pilo. Lapen laso alam Andhra Pradesh High Court ta lake kiputanglo, ahoklo lake do un-e pusi. Lasi hadak ta se Fifth Schedule atum si hadak ta haidetlo. Fifth Schedule pu kente. Council avedet te Karbi Anglong kopulo kacharipo. Council kapedothuji pulote election dothuvek nangji ke di, lahelo re-election ke dovekpo. Langdam pulo tangte labangso Karbi Hemtun kekim kerangpon lake chuning pining het kalilo. Hojai along sitame Karbi atum kacharli dam pen kedo kedam kasiksak pen jok nangji pusi labangso Karbi Hemtun Hojai along kacharli osomar atum aphan panong pisi kedamtang Paipai niphai pho 2020 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey atum chelangpet pen long-e sompon pen kimrang ponlo. Bonsitame nonpu arni anta patang ponpedet lake manghumeme alamlo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council pen tong kepangkri kedokok ajok ma mate contractor atum tong kangtonkoklo. Hojai along kacharli osomar atum kedo kethak kesung pen jokpo bon pusi ning cheparong rintilo sitame nonke labangso Karbi Hemtun kekim ketangte ajok ongdung kacharli ariso ejang atum hostel, PG lapen bang ahem si anam sodak sitame donanglo. Lasonsi Hojai along kacharli dam atum kesung kepho alam sitame arjulongbomlo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum lapu tong ingsamri poma. Kedamtang Phaikuni niphai 20 arni HKSA pen freshers kebi pon ahut sitame alohi sarpo pen kachetongdun KSA Inglongpho amephu Thangsing Timung sitame labangso Karbi Hemtun kekim kapatang pidap prangji aphan choningri pon. Lapen lason thakthaksi Hojai along non arpu kedengbom atum pen sitame un-an keprap pen nangpatang pipon asonte netum aphan kejoi ke avarsai doji lapen so-arlo atum aphan kedo kethak sitame mesenji puta ningje ponsi choningri pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. Kardom, pini arni kangsam apor nelitum Hojai Lo Charli Asong pen jirpo jirpi klemrapet do-an pen nelitum chelangsi ladak Hojai along Karbi Bhawan Foundation tanglo, along nelitum Lo Charli Asong pen nanghumri adim lahelo. Nelitum ladak kethek damlong abangke adim abangke thetanlo. Sitame sai amo angdeng tame tang pamemelang. Lasi nelitum ko-an tong ketang lone, ketangte lone, nelitum hala keklem abangphu a contractor pen ta nelitum chingki longlelang. Sitame nelitum kachinidam ateng pulo tangte labangso ahem ingtonkok asonsi theklong. Athe mane la foundation ateng pulo tangte ha 2020 aningkan pensi labangso adim along foundation lo pulo. Sitame pini an tame 2002 aningkan along sitame tangtelang. Lasi nelitum chuneng along fresher ahut sitame nelitum social media thengno sitame nelitum pudunlo. Dak Hojai along ke nelitum Karbi Bhawan put ave, Karbi hostel put ave, nelitum chingvai chingsai pon ta nelitum sungpik. Bang adim along chohang damsi nelitum chingvai chingsai nangji. Lapen nelitum kekan adim ta ave, lasi nelitum sung-ikpik. Lapen jasemet pet ke Karbi Anglong pen keso kachevan atum pusitame nelitum kedo kethak athai ave. Nelitum room punon chepon nang chokche. Jongsi labangso bhawan tanglo pulo tangte nelitum kejoi kethepikji, athe mane hospital pusitame tebok-ik he, dak pen keso ke-un-e atum pusitame tongsekot pen sitame dak boha adim sitame long-ikji, lapen kecho kejun kopine dorde phophe an pusitame nelitum dak Karbi Bhawan dolo pulo tangte nelitum kesung nangkachelang atum pusitame asapso avarsai kejoi ke aphan thepikji. Lasi lapulo, non pu alangli mekhu kehai kaningje ateng sitame lapulo je, nelitum ta aphrang pen la-an chinine sitame nelitum non klembom mate klemrapet itum korte ingjir lapen dak aman peng ido atum ta do. Lasi non nelitum dak nangkehumri ateng pulote nelitum dak chinilo je sengkan 2020 asengkan si labangso foundation abang ke detlo. Lapen nelitum chinilo je labangso foundation ta letlo lapen ke labangso Karbi Bhavan mate hemtun sitame alangtum construction sitame alangtum pangcheng ik-etlo lapen ketang ko puat anlo. Lasi labangso ateng pulote nelitum abang ke ining asapso ning oidamlo je kedamtang atum sitame alangtum un-an bor-ilo. Sitame alangtum ta isi a-turn dokok alangtum asengkan ateng pen jutkok tisi alangtum pachun un-edet. Lapen hala contractor atum pusitame alangtum sitame dak enlo lapen labangso akekim aphan sitame cherailo sitame alangtum kapachun un-e mate kapachunche labangso adim. Methan ason ing-oksi prekjek pen kachesongpon. Isi viral a-video, lapuson kachesongpon ke avedet tahai alang. West Bengal along inut abangphu prekjek pen kachesongpon. Alangli BDO athengno ration card otdong pen methan ason ing-oksi kachesongpon. Kachinipon ateng ke Bandura administration ahin pen bangso amonit akur along Dutta pu adim Kutta pusi tokpon ronglo. Laso ajok akur ame kachelarji batai kethom lo saihem along form kejokdam. Bonsitame pajok pipedetlo. Laso ajok sai jokje si methan ason ing-oksi chesongpon nangkoklo pusi chinipon. News Desk Report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.